Республика Сонунарын көрөгөт студияга Оксана Устинова келген. Быйыл Саха Сирин территорияда үрүстөр 105 кону кердилен ахылдыктар ден бүгүн Элдархан Салайын ыйпыт муняңары кетинердилер. Гидромет Кенленский куорататтыгар өлөнөрүс 104-6 кону кердилен ымын аксыз 10 күндерге ахылды ден сабагалыр. Чукускай тахыгар буй 14-16 сангараттыгар 19 сүрбе 1 күндерге ахылды. Бастакы декада хигер амма муха эсте 2 декадага алдан бүлө ахылдыктыра. Ымын бүтүүтө 5 инсаңата коту 10-на коту гулу өлөнөрүстөр мустыра хамсы. Муняка кары Харутун ахрика мигеркенлери кутталуу эскепеттеринеме качыяктакпыт. Ите бу алдан районунун Лебединский зив, так депутатский гок болор, усиянулугу бар, онна усиянулугу бар Куларский зив. Атын бүгүн күнүс бир часта актыругунан Ленинский коротагынын өлөнөрү сыр быланына муз үрдүгөр утагыста. Алын кирби Кристовскайны хеленелак кунтагыр белетинер муз ортодугустар. Юхэ кирби витимбе хөлөгөр бар утахама кутталах ок. Которустертен ураты алдан бөлүү аммарюске муз бүрөхүн алжаныта белетинер. Сербо прохугар боско юридической көме. Бүгүн байга долга онна сир сыгынны хытыгар министерстве тенне кәкке бедемстве хитнери декадатын итнен брабы билиге сөбяма берер көрсі хүтеридді. Кем бағалақ кәленін терехіргер етігір хоруйлар кақтанна, тариятчылар манығы акция кварталға бірді хаянда ұтылар болуға ден хитнерілдір. Онта бұл тухалақ болықтақ ден ханы бұт тоға жән жоннор им бір әлбәк бай бұпырсаддақ хир документарын оңстарган нахтаран араз министерствога бартыр тарыдак бутна вопроста дак булачыбар. Ол вопростарын бартын манна келен кадда хопка гына утай кадда турганы бахара хөбөйден ыйталарын кен специалисттер бу эпеттен кенер бу эпеттерин алан сүбе ама бу шөй буктак дигани. Элбек оголак же кергеттерге босхо берилди битсердери тухамматын тухунан саяапка түхөрбүтылга катчынын төлөбүрөн оголууга. Бу тухунан сокуонголору тыыны муусустарыйга элтүмөн очуртаах муняар келдер битире. Саңа улар ыйылар отыйын маңнайгытыгар дери хөлөлиэхтере манна же керген сырыларга учокко турбут онна эйе капыталын туханалик болуктаах. Билген сирттен акаастанар тухунан саяапкалары хомуюу сагаланна үбүлээхин республика көрөр ийе капыталыгар 2 төгүл элбээн 210 солковайга теңнехига. Тустаа капыталы жени тупсарыйга туттар гауны ипотекага ретуганы касып, танытабын элбек оголак же кергеттерге босхо серибери тухунан сокон 2-11 сылтын үлелер. Бүтербек үді бұй еқа пыталы осынен 5 қайыз қалақ, оның бұ атын көрілі бұт қолы бұрет, оның тағынан транспортлығы та ден бар, кеті қайыз бұта сайынырғы та ден бар, оғаны өреттері, МТТ ден да, үлті қайыз қалығы қолы бұрет ұтылды бұт. Бу жекергеттер социальный олорасы деренен социальный хралтага бу зелени түрехтерин нада. Бара жекергеттер хабуллалар ден болбатак бу программага. Именно бу республикатагы яхапыталын олок тухамматах жекергеттер. Колу бара 2-10 асылга бу суммата индексацияланан 139-76 кой болан турар. Бүгүн үтөн колобуной кодекска саңа норма кирер. Банк артатыттан качу орбут кибер төкүннөр ыстырабы даганан 6 алга дери көңүлдөрү быхылынчып. Маныха ыстырап 500-нчү солковойга дери болууга. Аны таганан 5 алга дери күһөлөң үлөга эбэхнестехтире. Онун банк артатыттан качу ору сокону кехен олорор жага кириге онуна бөдөң сумманы коруга теңнек. Оттон атын кихик артатын туханан байдолуу орбуттар 3 алга дери кайылыктырын сөп. Жокускайга элбек квартиралах жилерге бар сорох ого площадкатын турга быстар мөлтөх онюрга сырахтахта болон сөп. Мирзлотной улусы сүрбе ақсыз нөмірдәғы жетігер площадканы саңа жылы ненері тұппыттыр. Үлі қарынынан бар бұт болан, бүрігіне үллен тақсы бұт, бесеткал жанан тұрар, оның оғылар атын сірге аңылар. Табығастақ қуарат әйгеті проект итағаллағы кейтәлі әфілі бүгін опсой мұняққа саңардар үліне ұйтар тұхынан бағарық бұт енетті. Антон Лермонтов атынан улусы жонамия мандыққа қалғалақтыр. Площадканы орық бұт тебеттірі, бастан тоқ тебеттірді. Песочница тоқ бұт тебеттірі қаяуыттыра, анды. Келендер оң бұттыра, қандықтыр. Тоқтыр қаяуыттыра, рекламны бандыр тұрар ачылар. Келендеріні, дүрін оң бұттыры кейде өкірдік оң бұттырды. Гозон тілге тәхтерді, пока кумаға құдалды, кумақ құтыларын тұқылары қаян қалыр. Жасы көтен қалыр. Бәйбедікке олақ бұт,
Котугулуринге федеральный университет студиона Николай Месников Казанга народта рекордна конференция кайлана наттанна. Ичча тортотугар научная конференция быйыл университетулыны тылына физико-технический институт төрдүс курухну студиона уотнан качылыйден хайысқаға электроэнергетика оны электроника өлетінен бастакы местен алар хетисті. Бастык проект малый гидроэлектростанция, сахахирей внедрядеха. Икис проект дипломный проект именно хор дальневосточный гектар объектор бавар батты. Он на тех хайсен сайнерар каналар. Только хомеюхе на тех хайсен сайнерарга, он на дальневосточный гектар участок, который вот газ то уда фактически сух. Инфраструктуру эджа сух. Олим вот тар дарга энергия бакачи надо. Химбир автономный хор дизельный электро дизель генератор химбат лаговорит елер. Он там мигна тох предлагается. Солнечная панель, он на системе накопления энергии аккумулятор нор и они стадр килрихкаде. Атынчы Кускай корот юрене отчилере историяны төхе билерлерін тұргуттылар. Знатаки Якутская Эйя Ньютон финала болла. Күрақтахи икки сылыны тыллар, кин корот осколалара финалға кирер бести кихилі ақсюмерттер хамандаларын бейлергер конкурс тариян талбыттара. Аню Блиц ийтык бұхытнан барда түмекке өгес бұхытнан өз бастын хаманданы честетілер. Сюда уже проекты ханатым, тоже каманна оголор, бу жолла жо кускай коракка кайтта оголорларун, кини историятын, кини урука спытсыларын, канны күчүгей местелер баларын билерлер. Онын колобур бихи наха дағаны кайбатақ бұдна дағаны, бу манны кытып бұд оголорға элбағы береді саныбын. Каспийскайга бара турар көңіл тустуга Европа чемпионатыга рекке саға бағаға кыттыр. Белорусия бұлағын 5 сетте келаға Владислав Андреев, онна 6-11 келі яғынға Нюргун Скрябін көміз күллер. Мәғаға жеребьевка болбута, ол түмігінен бүгін Владислав Андреев яғынығар 14 тустук керсеға. Бастакар керге Владислав Турция үстегінләғі чемпионын кытты көрсеға. Бучаска барылан керселер сағаланылыр. Мелитане Таха Владислав Андреев бүгін түрәбіт күні бөғөз 31 сағын толла. Білі қоратығар халықта қамы күні тәрілінді. Бүгін қамы кейдір обетігар тұхатын тұхынан кепсеттілер, сөпке қамыға әте қаныр чейге инструктор мастер-классыдды. Бүлүүгө халыкта камы келегиттен хергех сии бөгө түөлбенен жөгелер аймактар ити курдук касныхилек аи түмсүүлер терилен кыгыннары сайыннары камы манна токтообот. Онуха үз сылтан беттак сагаламы жарыкка бастан ута хастаг оттахылжыбыт боллагана билигин эдердер да элбен сканди камы кийдор обетигар тухалага билинне. Мен бээм группалахын Хомустаскы микрорайонга. Он на уребилга вихи залга жариктан табыт, атын күннерге барытыгар ойурга хычабыт, бастан белемнен бит, эппетин болан хылытабыт, олканеттан хамабыт, 5-6 километр барабыт, он тан галем барамыт растяжка умырабыт, он расслабляющий упражнение ден. В основном бал ага састах хычаллар, бегон, автоон, хеттоон састах тар хычаллар, олар гытта жариктан абымин, ага. Эгин уже бесил бутын толабыт. Бүлі қорат халықта ақтара қазды білоғынан арақсан харсырдаттан 15 километрге тие әргейен келелер, оны сәрге бәсті ағыз алғы түетті жарық қағыл жаллар. Олайы бірін тілесті ағжон мұстан сана үлдестейте, ері қора кәпсетті иманна ити күрдік неделі айы болар. Бұл күгінгі түтігер қолыбыра погодаттан ең тұтылуға қоқ, хамы күрді 15 километр хамы. Хәп онтан болана марафон тері бітім. А он на волле на чагам гавот тут без километра дедем. Без скандинавка он хама буттен багаларынан бәлерін багаларынан хам топпыт, он на тон ол урубе хитей бүппіт. Бүлік орад жағалта тақалықта қамы күнін аң бастан терген ұытта етенне улықан сәңәрені ұлла. Бүгін қамы кейдір обетгар тұхатын тұла кепсеті тағыста, сөпке қамыға қалықта сәрәккеға инструктор мастер-класс көрдірді. Александра Хабычарова, Никенти Колесов, Саха телевидениеде Бүлі. Кенеке кемге дойдырдынен бұр ұрыты үксен үшін айдар арас әмі тұму үйретен ұлыққа келдірілдір. Бұ ұры кейіні бұлыр түгенігер тұта медицина көметірдінер. Түйет оғылық джекерген еті Жанна Дмитриева ұстық операцияна ағырғаранан бір дөділақтыра ахмал акция тәрейділер. Еск вергер біз бұллар әрекелен күлейгер бәйелірі, икі сылтан бәтті Анатолий Тапталла әкергенен ұрақан ұры болан, үксігер ұйы дан балығаттан орды баттар. Әлбәғі олағы жек әрген 2016 сыллаққа 400 оғы күн сүрін көрәтін, әміске ебет ағы түттен жанлыға бір ұрытын диагнығын тұраралар. Білемінде бұл бұтырана білмеппет,
балыхаки дирен көддөрдөн эмтеден такыр болар. Мүкүнки деда каян хим бир постоянно ый куддыгым болар. Башты көддөрдөр эгер. Икки уол, икки кыз амарах эдеркен ете. Отуттөс сагыр сылдар жанына икки сыл өркүп бит устук операцияга барыкта очарата келен. Эрел кымын сакта. Онуха билге төрөбүт балта туура турбакка донор боларга сөбүлөн. Сотрук эминен Москвага көтөктөрө. Операция болгана 12 бой, 12 гигар бадах тахпат. Мне только кто-то не нравится, хотя кого-то индикатор не хотя ингредиент не хотя. Это донор был, мы гитара хотя валта донор да он не вара хотел да. Билен турар элбе ола джекергенге ыйданым тенерге агайага суук үп ирденер. Анан сиеттерен бир дойдулактыра. Үэхэ билу улуһундалыр нэхилеген олухта ахтыра көмө болох кайын диен ахамал аксиеттерейен сагалатылар. Все Москва үш кихи барар болды. Анан те ахамал аксиеттереме кинлер келер барар проекстарын онна ол онтақ оларар биремелерін рахан кемге качыннан көмөлө хөргө диен ити бухарынламы бухе аксиеттерейнер эбит. Гора колора далыктары уанна үэхэ билутен төрүттяхтары барыларын Комиамат бу хеттистигалага ахмала акседиен канцерин теребит, ондан да кийбе хатчы барда ол Жанна Димитриевага операция барылган көмөк курдук берилди. Күн кийде көмүскөс, айы кийде аныгас ахмала акседиен кийрер көмөк карчы эдерия атагар турургар. Жекергенин ортотугар чайген доробай болургар төхүгүз өйгүл болуга. Алексей Семенов, Артур Пахомов, Саха телевидениеде Жокускай. Учаска тақсыр сонумытетен нег беге берілер бітен НВК онлайн порталға керен көрергетін ұмнуман. Әтенге болуын, кедір эфирдерге көрсе қадері.